Artista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Loron di'ak, Sista Lovers, ba edisaun ohin ami sei mai ho joven kriativu ne'ebé inklina an iha mundu múzika. Iha Sista Lovers, iha segmentu dahuluk, ita sei asiste hamutuk ita-nia belun ida ne'ebé matenek no iha talentu múzika husi kedas nia sei ki'ik. Sista Valdomar Cepeda Saldanha, ne'ebé koñesidu ho naran Valdomars, joven ida ne'ebé iha talentu múzika dezde sei ki'ik. Nia konsege tuir kursu pianu no mós nia gosta kanta. Ikus mai iha tinan 2012, Valdomar hetan rekomendasaun hodi bá kompete iha eventu múzika, no nia sai nu'udar vensedór iha momentu ne'ebá. Iha Sista, iha tinan 2013 to'o tinan 2014, Valdomar mós hetan oportunidade hodi inklina an iha grupu vokál ne'ebé kompostu husi Alda, Jeanette, Valdemir no Valdomar. Iha grupu vokál refere, sira konsege realiza álbum ida. Hai Sista, ha'u Valdomar Cepeda Saldanha, imi bele bolu ha'u Valdomarx. Ha'u agora eskola hela iha UNTL, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Ha'u foti Fakuldade Medisina Siénsia Saúde, Departamentu Medisina Jerál. Di'ak, ko'alia kona-ba ha'u, ha'u envolve an iha área múzika, se la sala iha a partir de 2012. Iha ne'ebá, antes ida-ne'e, ha'u tuir kursus múzika ida. Loloos ne'e ha'u tuir kursus pianu. Maibé momentu iha ne'ebá, iha durante prosesu aprendizajen iha kursu nian ne'e, ha'u estudante ida ne'ebé ke hanesan gosta ida kanta mesak-mesak, halo barullu iha aula laran. Entaun, iha momentu ne'ebá iha oportunidade ida, iha eventu ida naran Junior Superstar, ne'ebé maka harii iha 2012. Entaun, iha ne'ebá, hetan rekomendasaun husi ami-nia mestre ne'e, ami-nia mestre múzika, naran Ka Jos. Entaun, momentu ne'ebá nia rekomenda ha'u atu bá tuir JSS. Iha ne'ebá, iha JSS 2012 ne'e, iha kompetitór, iha ne'ebá momentu ne'ebá, ha'u-nia kompetitór ida maka Marvi, iha ne'ebá. I grasas a Deus, iha momentu ne'ebá ha'u sai nu'udar vensedór. Entaun, iha ne'ebá hanesan hamosu, halo ha'u atu paixaun liután kona-ba múzika. Entaun, iha momentu ne'ebá, ha'u komesa hanesan laran monu ona kona-ba múzika. I antes ne'e halai ba pianu, maibé agora halai fali ba iha kanta nian. Entaun, iha 2013, 2014 ne'ebá, hetan mós oportunidade husi Dezuk Dil, husi mana Jessica Kawen nian. Iha ne'ebá ami harii grupu vokál Labarik nian. Iha ne'ebá ami kompostu husi labarik na'in-haat, ne'ebé mak vensedór husi JSS nian. Iha ne'ebá ha'u, kolega Alda, Valdemir, ho Janet. Entaun, iha ne'ebá, mana Jessica ne'ebá ninia dedikasaun mai ami, iha ne'ebá ami, momentu ne'ebá ami konsege realiza ami-nia álbum ida, ne'ebé maka nia kompozitór iha ne'ebá maka avó Nana, avó Karela Xanana Gusmão. Entaun, a partir de ne'ebá, hanesan ha'u hetan inspirasaun, oinsá aprende kona-ba oinsá halo múzika, oinsá atu fahe lian, harmonia, liu espesialmente iha ami-nia grupu vokál ne'ebá. Entaun, momentu ne'ebá hanesan enkoraja ha'u hola parte iha grupu vokál ida-ne'e, maibé ha'u mós sente hanesan hakarak halo ha'u ninia arte, hakarak kria ha'u ninia karya rasik. Entaun, iha ne'ebá, liuhusi bukae ne'ebé mak ha'u aprende husi 2012 até iha 2000, até agora, até à data, ha'u bele sente katak ha'u-nia paixaun ba múzika ne'e mais profundu liután. Sista, Valdomar mós release ona múzika barak, no liuhusi liafuan Demaziada, inspira fali nia hodi prodús fali múzika ho títulu Sunset Mak Sai Sasin. No iha múzika ne'e, nia hato'o sentimentu apresiasaun boot ida ba nia mãe rasik. Múzika ne'ebé mak release em primeiru, ne'ebé mak release iha ha'u-nia kanál YouTube, iha ne'ebá ha'u kolaborasaun ho ha'u-nia kolega ida naran Lita Brito. Iha ne'ebá kompozitora ne'e mak nia rasik. I múzika kedua maka segundu, Maske La'ós Ha'u. Ida-ne'e hakerek-na'in mak ha'u duni. Múzika tuirmai ho títulu Letra Fantasia. I múzika terseiru mak agora múzika ne'ebé foin release iha semana ida liubá, Sunset Mak Sasin. Di'ak, antes ita bá iha nia títulu Sunset Mak Sasin ne'e, em primeiru momentu, ha'u release tiha ona múzika Letra Fantasia. Iha ha'u hetan liafuan ida demaziada ne'e. Entaun momentu ha'u hakarak promove liafuan demaziada ne'e, entaun hanesan múzika ida ha'u tenke hakerek ninia kontestu ne'e ho demaziada. Entaun, em primeiru ba, ha'u inspirasaun ne'e husi ha'u-nia mãe, múzika Sunset Mak Sasin ne'e. I mãe no mós inan sira mundu tomak katak sira-nia karakter ida pasiénsia demaziada ne'e. I múzika ne'e hakarak fó apresiasaun ba sira katak iha ita-nia moris ita hetan ema ne'ebé maka ho karakter pasiénsia demaziada. Iha ne'ebá sira sira-ne'e merese ita bolu definisaun anju laiha liras. Entaun iha ne'ebá ha'u hakarak foti paizajen ida ne'ebé maka bele deskreve sira-nia furak ne'e maka ha'u foti sunset. Tanba ita hatene katak sunset ne'e, nia paizajen ida ne'ebé maka ema hotu-hotu hakarak bá asiste ninia furak bainhira loro-matan monu. Iha ne'ebá dala barak ema sempre lori ninia kolega di'ak, nia família, ema ne'ebé mak nia sente hanesan nia hadomi, hakarak bá haree buat ne'ebé furak. I ita hatene katak sunset ne'e hanesan bainhira kuandu ita bá iha ne'ebá ita haree loro-matan monu, ita haree, ita sente hanesan agradesidu, ita sente abensoadu. Entaun ha'u-nia múzika ida-ne'e hakarak hatete katak sunset mak sasin, ha'u hadomi ó, no ha'u agradese hetan ó. Iha Sista, aleinde dezafiu ne'ebé nia hasoru iha produsaun múzika, nia mós hetan dezafiu barak bainhira prodús videoclip. Ho prosesu hirak ne'e mós, Valdomar agradese nafatin, tanba bele release múzika refere, no tuir duni nia tarsetu. Kona-ba dezafiu, ha'u hakarak halo diferente uitoan ho ha'u-nia múzika antes Letra Fantasia. Iha ne'ebá, ha'u, em primeiro lugar, ha'u tenke halo ninia konseitu uluk. Ha'u hakarak nia melodia por letra por letra ne'e, ha'u hakarak ninia mensajen ne'e to'o ba rona-na'in sira. Entaun, kada letra ne'e, ha'u prepara kedan, nia dezafiu mak ne'e ha'u tenke hanoin konseitu halo ninia backing vokál ne'e. Nia backing vokál, ninia harmonia, depois ho ninia oinsá halo nia ad-libs, para hanesan bele fó asentuasaun ba liafuan ida ne'ebé mak ha'u hakarak rona-na'in sira bele sente vibes husi letra ne'ebé mak ha'u hakerek. Klaru ke iha tanba momentu ami shooting Sunset Mak Sasin ne'e, em primeiru ami buka lokasi ne'ebé maka foka loos ba iha sunset ne'e. Entaun momentu ami bá iha ne'ebá, em primeiru ami shooting iha loron primeiru ne'e, sunset ne'e ladún sai totál ida. Tanba por causa de klima, entaun iha ne'ebá kalohan domina liu. Entaun ami tenke haree fali ba iha cuaca ida ne'ebé maka mendukung. Entaun momentu ne'ebá ami pauza tiha loron hira hodi haree klima ne'ebé di'ak, entaun ami shooting Sunset Mak Sasin. Em primeiru ha'u sente agradese tebetebes ba Maromak nia grasa, ha'u bele release duni ha'u-nia múzika Sunset Mak Sasin. I depois ha'u kontente liután tanba kada letra sira-ne'e ha'u hakarak ema hotu-hotu bele relata. La'ós iha nia chorus de'it, la'ós iha nia ref de'it. Maibé ha'u gosta demais kuandu bainhira, kuandu ha'u lee komentáriu iha sosiál media, ema ida-ida sempre foti ninia lyrics balu, husi verse, bele ba iha pre-chorus nian ne'e, sira foti sira-nia letra ne'ebé preferénsia. Ida-ne'e maka ha'u-nia tarjetu, ha'u hakarak dehan ha'u-nia lirika sira-ne'e bele relata ba iha rona-na'in sira hotu. Sista, durante ne'e família no maun-alin sira sempre apoiu no suporta nia. Múzika nu'udar nia paixaun, maske nune'e estudu prioridade nafatin ba nia. Valdomar mós espera katak iha loron ida nia sei lansa nia álbum ho obra auténtiku. Desde inísiu, sponsor prinsipál ne'e maka família, mak ha'u-nia mãe, ne'ebé mak sempre suporta másimu, sem rezerva, ha'u-nia maun-alin sira no ha'u-nia família no kolega di'ak sira hotu. Ba ha'u múzika ida-ne'e hanesan ha'u-nia paixaun, hanesan ha'u-nia talentu, maibé relasaun ho eskola, eskola prioridade. I bainhira kuandu hanesan, kuandu iha tempu livre, entaun hanesan fó fali tempu livre mai ha'u, preenxe ha'u-nia tempu ho múzika. Entaun múzika ho estudu ne'e, sira na'in-rua ne'e kompleta malu loos. Kuandu hanesan ha'u fokus demais ba iha estudu, ha'u deskansa tiha lai ho múzika, depois kuandu hanesan kuandu iha preokupasaun iha estudu hotu ona, entaun ha'u fó fali ha'u-nia tempu ba múzika i fahe ha'u-nia tempu atu kria obra seluk tan. Faze ida agora ne'e, ha'u hanoin ha'u hakarak single tiha lai. I ha'u mós mehi hakarak iha álbum duni. Maibé ida-ne'e ha'u tenke bem preparadu liután, ha'u hakarak halo, karik loron ida ha'u sei lansa ha'u-nia álbum i ha'u espera katak ha'u bele kria obra ida ne'ebé mak auténtiku i bem preparadu i loron ida ha'u bele lansa ha'u-nia álbum. Di'ak Sista, Valdomar nia mensajen, keta ta'uk atu falla, tenke brani hatudu talentu. Ha'u-nia mensajen ba kolega sira iha Timor laran tomak, ne'ebé maka iha paixaun ba iha área múzika nian, ita hatene katak talentu ida-ne'e hanesan prezente ne'ebé mak Nai Maromak fó mai ita, ita uza hanesan instrumentu hodi inspira ba ema hotu. Kolega sira, keta ta'uk atu falla, tanba falla ne'e hanesan entrada de motivasaun oinsá ita atu brani hamriik hodi realiza ita-nia mehi. Entaun, kolega sira ne'ebé mak iha talentu iha múzika, tenke brani hatudu imi-nia talentu, tenke promove, lalika ta'uk dehan katak dehan ita lalika iha, antes atu halo obra ruma, ita lalika iha tarjetu dehan katak dehan i ema gosta ou la gosta. Importante ita halo ho laran, ita hakarak duni ema hotu-hotu hodi enjoy ita-nia obra. Ha'u fiar katak loron ida ita sei hetan dalan, tanba ita brani hodi promove ita-nia furak sira ne'ebé mak Maromak haraik mai ita. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista.